Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина, и выпускын со мый медшӧрыс. Ровенькилы кыптас. Всё это необходимо, ну, в первую очередь, для жителей Ровенек в настоящее время. Комиысь гуманитарнӧй груз муніс Луганскӧй Республикаӧ. Рупиын. Первый год такой, по-моему. Ухтаса олысьяс норасьӧны тшын вылӧ. Медсяяс. Это конец всё-таки лета, и хочется провести его очень ярко. Комиысь сизим ныв-зон мунісны Москваӧ челядьлӧн медводдза культурнӧй форум вылӧ. Талун 6 час 40 минут асылын Украинаса вооружённӧй вынъяс точка У-ӧн вартісны Ровеньки карӧ. Та йылысь юӧртіс аслас телеграм-каналын Россияын ЛНР-лӧн посол Родион Мирошник. Киссис административнӧй стрӧйба да АТП-лӧн жыръяс. Жугӧдӧма вит автобус да кыптас новлӧдлысь квайт машина. Нӧшта веськаліс и МВД-лӧн ӧти юкӧнӧ. Доймалӧмаясыс корсьӧны. Казьтыштам, Ровеньки тышъяссянь 100 километра ылнаын. Миян республика босьтіс карсӧ ас борд улӧ. Тавося юнь 25-ӧд лунӧ вӧлі кырымалӧма сёрнитчӧм. Медшӧр тӧвизьясӧн лоӧны тӧв кежлӧ дасьтысьӧм да туйяс дзоньталӧм. 20 тонна гуманитарнӧй груз лои мӧдӧдӧма Луганскӧй Республикалӧн Ровеньки карӧ. Тайӧ республикасянь мӧд машина нин. Регыд заводитчас велӧдчӧм и тӧв, а карыс кӧкъямыс воӧн ёна киссис. Ыджыд отсӧг йылысь Татьяна Супряткина. Ровеньки карлы отсасьны шыӧдчис став республика. Медся колана товар ваялісны «Единая Россиялӧн» юкӧнъясӧ кар-районъясын. Отец мой воевал молодым, да, 26 лет он. Менам бать воюйтіс, 26 арӧсын наградаяс нин вӧліны, а мамӧй виччысис сійӧс кык челядькӧд гортас. Ме ачым война кадся кага и бура гӧгӧрвоа, мый талун сэні вӧчсьӧ, мый том зонъяс миян воюйтӧны. Йӧзыс унаӧн мунӧны гортсьыс войнасянь ылыджык, та вӧсна ёна колӧ отсасьны. Дӧскаяс, медицина товар, книгаяс, канцтоваръяс — ставыс, мый талун ёна колӧ олысьяслы. Отсӧг воас и кусӧдчысьяслы. Комиысь уджъёртъяс ыстісны налы колана оборудование. Колана грузомашина воас Ровеньки некымын лун мысти нин. Наш очередной груз объёмом 20 тонн. 20 тонна мында груз, мый чукӧртіс «Единая Россия», тайӧ электроприборъяс, медицина препаратъяс, некымын кубометра дӧска, и некымын лун мысти нин тайӧ фураыс воас местаӧдз. Конечно же, эта машина в большей степени. Тайӧ отсӧгыс лоис нин традицияӧн. Бура гӧгӧрвоам став сьӧкыдлунсӧ, мыйкӧд паныдасьлӧны ДНР да ЛНР-ын олысьяс. Унджык товарыс, мый ыстім, тайӧ школаӧ дасьтысьӧм кежлӧ: небӧгъяс, тетрадьяс, ставыс, мый колӧ школьниклы. Ровеньки карын тыр ӧдӧн мунӧ дзоньтасьӧм. Комиысь сэні уджалӧны нин бригадаяс. Ремонт вӧчӧны социальнӧй стрӧйбаясын да коммунальнӧй юкӧн ловзьӧдӧны, мед дасьтыны кар тӧв кежлӧ. Мы отправляем. Ми мӧдӧдім 25 кубометра дӧска. Миянлы висьталісны, мый колӧ вӧчны детсадйын ремонт, и ёна колӧны тайӧ материалъясыс. Ми радпырысь отсалам. Стӧча тӧдам, кытчӧ мунас тайӧ товарыс. Июльын на депутатъяс вынсьӧдісны закон, код серти республика вермӧ вуджӧдны ассьыс эмбур ЛНР да ДНР-лы да отсавны налы бӧр бергӧдчыны бур олӧмӧ. За 8 лет инфраструктура изношена. Кӧкъямыс воӧн сэні ставыс киссис лыйлӧм вӧсна. Та вӧсна и голосуйтӧм, мед оланпас серти позис юксьыны колана эмбурӧн да отсавны налы. Груз тыра машина туйын нин, а отсӧг водзӧ кутасны чукӧртны. Ровеньки карлы ёна на колӧ миянсянь отсӧг. Ӧд кӧкъямыс воӧн йӧзыс велалісны нин овны да ва да битӧг, медицина отсӧгтӧг. А ми вермам ӧтвылысь сетны позянлун налы бӧр бергӧдчыны бур олӧмӧ. Татьяна Супряткина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Казьтыштам, Коми йитчис федеральнӧй кампанияӧ, мый серти колӧ сетны отсӧг Донбасса каръяслы. И кыдзи юӧртіс веськыд линия дырӧ регионса веськӧдлысь Владимир Уйба, Ровенькилы отсӧг оз торк Комиын тӧв кежлӧ дасьтысьӧм. Мы точно совершенно никоим образом свои объёмы и свои работы не снизим. Но вот я просто скажу одну цифру. Например, по дорожному строительству, чтобы вы понимали, да, уважаемые жители республики, что мы в этом году, несмотря на помощь Ровенькам, ЛНР, ДНР, мы увеличили на 2 миллиарда рублей дорожное строительство. Вот как один из примеров того, что мы не то что пояса затягиваем, а мы, наоборот, увеличиваем объемы вложений в родную республику. Поэтому в этом смысле не волнуйтесь. Ну и самое главное, еще раз говорю, все-таки надо жить такими библейскими и христианскими заповедями, когда даешь, отдавай и не думай о том, что ты как-то себя в этом будешь ущемлять. Никогда не оскудеет рука дающего. Ухтаса олысьяс норасьӧны карын тшын вылӧ. Ӧтуввезйын йӧзӧдӧны видео да фотояс, сэні ёна руа. Тшӧтш тадзи йӧз пасйисны и карлысь лун. Сегодня с утра был очень сильный дым. Вчера к вечеру рассеялся, даже у нас из окошка горизонт там виден, лес, было видно. А сегодня вообще соседний дом уже не видно. Я вот здесь на Пионер-горе живу. Поэтому здесь больше обдувается как-то, не так сильно, а вот внизу там сильней. Ну, там просто вентиляция меньше. Я живу на Куратова. Там очень мешает, конечно, дым. Первый год такой, по-моему. Ухтаса снимайтӧны видео вылӧ и вӧръясын би. Пӧжар пасйӧма коймӧд Воднинскӧй дачаяс дорын. Сы кості мездысьяс эскӧдӧны лоӧмторйыс дӧзьӧр улын. Муниципалитетын ӧні нёль пӧжар. Ухтаын Роспотребнадзорлӧн юкӧн видзӧдӧ сынӧд бӧрся и корӧ йӧзӧс видзны ассьыныс травитчӧмысь. Этшаджык овны ывлаын, тупкыны ӧшиньяс, пелькӧдны патераяс, уна ваюны. А уличаясын новлыны маскаяс. Сы кості Россияса президент Владимир Путин нуӧдіс вӧрса пӧжаръяс кузя совещание. Рослесхоз серти, вӧрса пӧжаръяс эмӧсь 18 регионын, кусӧдӧны 104 ӧзйылӧм. На текущий момент общая площадь лесных пожаров почти в три раза меньше, чем в прошлом году, в 2,8 раза. Между тем, повторю, из-за аномальных погодных условий в ряде регионов в европейской части страны сегодня ситуация сложная. Медсьӧкыд серпасыс Рязанскӧй, Улыс Новгород, Ростов обласьтъясын. Нӧшта Коми, Марий Эл да Якутияын. Ылі войвылын олысь пенсионеръяс вермасны бергӧдны сьӧм шойччыны автомобильӧн ветлӧмысь. Водзын татшӧм личӧдыс вӧлі сӧмын кӧрт туй, ю вывті да саридзті самолётӧн да автобусӧн ветлӧмысь. Железнодорожный билет принимают? Кӧрт туйысь билет примитӧны, кӧть вӧлі гижӧма такси кындзи. Ӧні шуӧны, ас транспортӧн оз позь. Локтӧ пӧ, гижӧ заявление, мунанныд мирса судья дорӧ. Но 4000 шайт вӧсна нервничайтны дзик нинӧмла. Мед босьтны компенсация, ӧні колӧ гижны заявление пенсионнӧй фондлӧн юкӧнын, вайны машина вылӧ кабалаяс да ломтысян чекъяс. Таво тайӧс вӧчисны Комиысь 9000 уджавтӧм пенсионер да вермытӧма. Ставнас та вылӧ муніс 80 миллион шайт. Усинскын сигӧртісны Валентина Ефремова нима сквер пелькӧдӧм. Выльмӧдісны сійӧс «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» программа серти. Тайӧ ин вӧсна гӧлӧсъяс сетісны Усинскса 1815 олысь. Сэні сувтӧдісны челядьлы ворсанін, вӧчисны би да подаяслы ветланінъяс. Они же у нас выбраны, конечно, по рейтинговому голосованию. Жители сами определились. Ми инъяс бӧрйим гӧлӧсуйтӧмӧн. Йӧз асьныс бӧрйисны, кыті кутам дзоньтавны. Ефремова нима скверлы 15 во нин. Со и выльмӧдім, и челядь, и школа корисны. Мича ин артмис, и челядьлы бур ворсанін. Нӧшта дзоньталӧны Номлы сквер. Сы вӧсна кольӧм во гӧлӧсуйтісны 1660 карса олысь. Пуктӧма нин брусчатка, выльмӧдӧма памятниклӧн подулыс, сувтӧдӧма беседка, пуклӧсъяс да выль светильникъяс. Тшӧтш «Лӧсьыд карса гӧгӧртас» уджтас серти пелькӧдісны и Печораса паркъяс. Ӧні быд муниципалитетын эмӧсь инъяс, кӧні позьӧ шойччыны. Геологъяслӧн парк во сайын на вӧлі карса вӧр юкӧнӧн, сэні эз зільны сӧвет кадсянь. Водзмӧстчысь йӧз отсӧгӧн мичмӧдісны пода ветланінъяс, би лоис вӧчӧма, нӧшта мӧвпалӧны челядьлы ворсанін. Пионерлӧн мыгӧр мичмӧдӧ парксӧ 60-ӧд восянь, но тайӧ коймӧд нин памятник. Пувтылісны 2019-ӧд воын. А неважӧн восьтісны Айму вӧсна Ыджыд тышса челядьлы аллея. Стеллаясын налӧн подвигъяс йылысь юӧр. Ну, я до этого читала здесь, в Дубинине, про вот эти. Ме тадз лыдди ставсӧ Дубининлысь, важӧн став йывсьыс тӧда. Меным кажитчӧ та йылысь лыддьыны. 2018-ӧд воын карын дзоньтасьӧны федеральнӧй, республикаса да меставывса кудйысь шайтъяс вылӧ. Комиысь том войтыр мунісны Москваӧ челядьлӧн медводдза культурнӧй форум вылӧ. Мунас сійӧ август 25-ӧд — 27-ӧд лунъясӧ. Программаыс паськыд: мастер-классъяс, аддзысьлӧм, экскурсия, лекция, арт-школаяс. Ставнас форумӧ пырӧдчасны Россияса 11 субъектысь матӧ сюрс да джын челядь. Миян республикаысь сизимӧн. Детей выбирали, конечно, был какой-то кастинг. Челядьӧс бӧрйим, вӧлі кастинг, медводдза форумыд. Колӧ вӧлі, мед челядь уна тӧдісны. Тайӧ ыджыд кывкутӧм и почёт. Медшӧр туйвизьяс: шылада, серпаса, йӧктӧм, театральнӧй искусство, кино и анимация, музейын зільӧм. Уджӧн гусяторъясӧн юксясны Сергей Безруков, Игорь Бутман, Николай Цицкоридзе да мукӧд кодзув. Сперва я вообще очень хочу поблагодарить. Ме кӧсъя аттьӧавны позянлунысь, мый веськалі тайӧ форумӧ. Окота аддзысьлыны ас тшӧтшъяяскӧд мукӧд регионъясысь. Я бы хотела получить новые впечатления. Мен окота тӧдмавны выльторъяс. Тайӧ гожӧм пом, и мед коляс югыда. И кута лача лоасны выль ёртъяс, и кута ёртасьны накӧд форум бӧрын. Сыктывкарын муніс «Параллельная встреча» войтыръяс костса акция. Аддзысьлісны аканьяс чукӧртысьяс эз сӧмын Россияысь, но и суйӧрсайысь. А Сыктывкар заявка сетіс медводдзаӧн, висьталас Алёна Терентьева. Вит воӧн тайӧ 14-ӧд аддзысьлӧм. Ӧні эм торъя тема — «Эн карын гожӧм». Комиысь коллекционеръяс дасьтісны инсталляция, сы пыр петкӧдлісны Сыктывкарын каникулъяс. Решили сделать игровые, дворовые игры. Шуим котыртны йӧрын ворсӧмъяс, и миян аканьяс ворсісны. Кодкӧ качай вылын, кодкӧ резинка вомӧн чеччаліс класс сикиысь. Ставыс кыдзи и колӧ. Со татшӧм миян гожӧм, аканьяс мирын. Инсталляцияын вит акань, ставсӧ дасьтісны асьныс петкӧдчысьяс, матӧ 20 морт. Ольга Филитова, шуам, воис Усинскысь. Сійӧ чукӧртӧ аканьясӧс вит во нин. Мы все гуляем, дарим друг другу всякие милые такие нужности. Ми ставным ӧта-мӧдлы козьналам мыйкӧ, тшӧкыда нывъяс отсалӧны, кор олӧмын мыйкӧ нелючки. Бур кывйыд пыр колӧ. Та вӧсна тайӧ хоббиын медшӧрыс йӧзкӧд ёртасьӧм. Воим, петкӧдлім, а кодкӧ и выль акань аскӧдыс нуис. Аддзысьлігӧн котыртысьяс нуӧдісны ворсӧм. И козин босьтіс Ирина Ворошилова. Когда я рассказываю про эту куклу... Кор ме висьтала тайӧ акань йылысь, тані бур винил киӧн вӧчӧма. Быд аканьлысь беринъяс торйӧн серпасалӧма. Быттьӧ и ӧткодьӧсь, но збыль вылас абу. Найӧ ставныс аслыспӧлӧсӧсь. Водзӧ аканьясӧс чукӧртысьяс тшӧтш кӧсйӧны котыртлыны татшӧм аддзысьлӧмъяс. И волыны сэтчӧ вермас быд окотитысь. Алёна Терентьева, Дарья Филитова, Анастасия Конопко, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, аддзысям.